Si hoy el alma te pesa, deja que Dios sea el lugar donde descansar. Hay mañanas en las que Dios te levanta sin que lo notes. Aunque hoy no tengas certezas, Dios sigue sembrando dirección. Dios también trabaja en los días que parecen desperdiciados. Cuando el corazón se cansa de explicar, Dios entiende sin palabras. Dios no te empuja hacia adelante, te acompaña mientras decides. A veces Dios calma la tormenta, y otras te enseña a respirar dentro de ella. Si hoy sientes que no avanzas, quizá Dios te está fortaleciendo por dentro. Dios cuida lo que nadie más ve en ti. Hay dolores que no se quitan rápido, pero Dios los vuelve soportables. Dios no te pide que corrijas todo hoy. Aunque hoy dudes de tus pasos, Dios sigue firme a tu lado. Dios también se queda cuando el ánimo se esconde. Hay momentos en los que Dios habla bajito para no romperte. Si hoy te sientes frágil, recuerda que Dios cuida lo delicado. Dios no ignora tus batallas internas. A veces confiar es solo no huir, y Dios honra eso. Dios no te quita el cansancio, te da descanso. Aunque hoy no tengas fe grande, Dios recibe la que tienes. Dios sabe cuándo detenerte para sanarte. Hay silencios donde Dios acomoda el corazón. Dios no se asombra de tus miedos. Si hoy todo te cuesta, Dios camina a tu ritmo. Dios no te mide por tu mejor día. Aun cuando te sientes apagado, Dios sigue encendiendo esperanza. Dios no te exige claridad en medio de la niebla. Hay procesos donde Dios protege más de lo que revela. Dios no se aleja cuando te sientes confundido. Si hoy te pesa el pasado, Dios sigue creyendo en tu mañana. Dios no se cansa de sostener lo que ama. Hay días en los que Dios es simplemente compañía. Dios no te pide que finjas fortaleza. Aunque hoy no veas fruto, Dios sigue cuidando la raíz. Dios conoce tus límites y no te empuja más allá. A veces sanar también es aprender a esperar. Dios no te abandona cuando te equivocas de nuevo. Si hoy sientes miedo, Dios no te suelta la mano. Dios no te habla con gritos, te guía con constancia. Hay cargas que Dios aligera poco a poco. Dios no te ama por aguantar, te ama por sentir. Aunque hoy estés cansado de empezar, Dios no se cansa de ayudarte. Dios también obra cuando te detienes. Si hoy tu corazón está tenso, Dios trae calma. Dios no se ofende por tus preguntas. Hay momentos donde Dios repara en silencio. Dios no te exige entender el final. Aunque hoy dudes de ti, Dios no duda. Dios cuida incluso lo que tú ya diste por perdido. Hay procesos donde Dios limpia antes de reconstruir. Dios no te deja solo con tu cansancio emocional. Si hoy te cuesta confiar, Dios sigue esperando. Dios no mide tu fe por la intensidad, sino por la honestidad. Aunque hoy todo parezca lento, Dios no está detenido. Dios no te exige respuestas, te ofrece presencia. Hay días donde Dios es paz más que solución. Dios no se va cuando te sientes insuficiente. Si hoy te pesa la mente, Dios cuida tu descanso. Dios no te compara con nadie. Hay heridas que Dios sana sin prisa. Dios no te suelta cuando te cansas de intentar. Aunque hoy no sepas qué pedir, Dios sabe qué dar. Dios no te pide que seas invencible. Hay procesos donde Dios fortalece sin que lo notes. Dios no se aleja cuando el ánimo baja. Si hoy te sientes pequeño, Dios cuida los detalles. Dios no te ama por llegar rápido. Hay momentos donde Dios sostiene más de lo visible. Dios no te exige avanzar si primero necesitas sanar. Aunque hoy no tengas claridad, Dios sigue ordenando. Dios no se cansa de esperar contigo. Si hoy te cuesta creer, Dios no se va. Dios no ignora tus noches difíciles. Hay días donde Dios es fuerza prestada. Dios no te pide perfección emocional. Aunque hoy no veas respuesta, Dios ya escuchó. Dios no te deja solo cuando el miedo regresa. Hay procesos donde Dios trabaja en lo invisible. Dios no te ama por resistir en silencio. Si hoy te sientes cansado del camino, Dios se acerca. Dios no se va cuando te quiebras. Aunque hoy no entiendas, Dios sigue guiando. Dios no te pide correr cuando estás herido. Hay momentos donde Dios se convierte en refugio. Dios no te abandona cuando dudas del rumbo. Si hoy te falta ánimo, Dios sigue fiel.
Dios no te exige valentía constante. Hay procesos donde Dios restaura con ternura. Dios no se cansa de sostenerte. Aunque hoy no sientas paz, Dios la está formando. Dios no te ama por aguantar más. Si hoy todo pesa, Dios sigue cargando contigo. Dios no te deja solo cuando la fe se debilita. Hay días donde Dios cuida más de lo que habla. Dios no se aleja cuando tu ánimo se rompe. Aunque hoy te sientas perdido, Dios sigue viendo el camino. Dios no te exige sonrisas. Hay procesos donde Dios sana despacio y profundo. Dios no se va cuando el corazón duele. Si hoy te falta fuerza, Dios la comparte contigo. Descansa, incluso ahora, Dios sigue cuidándote. Cuando ya no tienes fuerzas para explicar lo que sientes, Dios entiende incluso lo que no sabes decir. Hay días en los que avanzar no es moverse, es no rendirse, y Dios honra eso. Dios no te ama menos en tus días grises, ahí es cuando más cerca camina. Aunque hoy no sientas esperanza, Dios sigue sosteniendo tu mañana. A veces Dios no cambia el día, cambia el corazón que lo vive. Dios también te cuida cuando te sientes invisible para todos. Si hoy todo te cuesta, recuerda que Dios no mide tu valor por tu rendimiento. Dios no se va cuando tus oraciones salen rotas. Hay procesos donde Dios guarda silencio para no lastimarte. Aunque hoy no entiendas el por qué, Dios sigue cuidando el para qué. Dios no te exige fe perfecta, solo un corazón sincero. Hay noches donde Dios abraza más fuerte que cualquier palabra. Dios no te abandona cuando dudas de ti mismo. Si hoy el camino se ve largo, Dios ya conoce el descanso que viene. Dios no se cansa de escucharte, aunque repitas la misma oración. Hay momentos donde Dios sostiene tu corazón mientras tú sanas. Aunque hoy te sientas débil, Dios sigue siendo tu fortaleza. Dios no te empuja cuando estás herido, camina contigo. Si hoy el miedo vuelve, recuerda que Dios nunca se fue. Dios no se aleja cuando el cansancio te alcanza. Hay días donde Dios cuida más de lo que responde. Aunque hoy no vea salida, Dios ya está preparando claridad. Dios no te ama por lo que logras, te ama por quien eres. Si hoy sientes que fallaste otra vez, Dios sigue creyendo en tu proceso. Dios no ignora las lágrimas que escondes. Hay momentos donde Dios trabaja justo cuando tú te detienes. Aunque hoy no tengas palabras, Dios escucha tu silencio. Dios no te pide que seas fuerte todos los días. Si hoy te sientes lejos, Dios nunca se movió. Dios no se ofende por tus preguntas difíciles. Hay procesos donde Dios sana primero lo que nadie ve. Aunque hoy la fe te tiemble, Dios sigue firme. Dios no te abandona cuando tu ánimo cae. Si hoy todo parece lento, Dios no ha dejado de obrar. Dios no te exige claridad en medio del dolor. Hay días donde Dios se convierte en tu refugio. Aunque hoy no entiendas el camino, Dios ya ve el final. Dios no se cansa de levantarte con paciencia. Si hoy te pesa el corazón, Dios se acerca más. Dios no mide tu fe por lo que sientes, sino por lo que confías. Hay procesos donde Dios restaura despacio para que sane de verdad. Aunque hoy te sientas pequeño, Dios sigue cuidándote. Dios no te abandona cuando la esperanza se apaga. Si hoy necesitas descansar, Dios no se decepciona. Dios no te pide correr cuando estás cansado. Hay noches donde Dios es consuelo más que respuesta. Aunque hoy no veas fruto, Dios sigue trabajando la raíz. Dios no se va cuando tu fe se debilita. Si hoy todo duele, Dios no te suelta. Dios no te ama menos por sentirte roto. Hay momentos donde Dios carga lo que tú ya no puedes. Aunque hoy te sientas confundido, Dios sigue guiando. Dios no te exige sonrisas falsas. Si hoy te cuesta creer, Dios sigue esperando contigo. Dios no se cansa de acompañarte en tu proceso. Hay procesos donde Dios sana en silencio. Aunque hoy te falte fuerza, Dios la presta. Dios no se aleja cuando vuelves a caer. Si hoy el miedo habla fuerte, Dios susurra paz. Dios no te pide que lo tengas todo resuelto. Hay días donde Dios es presencia constante. Aunque hoy no tengas dirección, Dios sigue ordenando. Dios no te ama por aguantar más. Si hoy estás cansado de intentar, Dios sigue contigo. Dios no se va cuando el ánimo se rompe.
Hay momentos donde Dios te sostiene sin que lo notes. Aunque hoy no entiendas la espera, Dios la usa. Dios no te abandona cuando dudas del proceso. Si hoy te sientes frágil, Dios cuida lo delicado. Dios no te exige valentía constante. Hay procesos donde Dios restaura con ternura. Aunque hoy no sientas paz, Dios la está formando. Dios no se cansa de cuidarte. Si hoy te pesa la mente, Dios te ofrece descanso. Dios no te abandona cuando el cansancio emocional llega. Hay días donde Dios camina a tu ritmo. Aunque hoy te sientas lejos, Dios sigue cerca. Dios no te pide perfección, te pide honestidad. Si hoy te cuesta avanzar, Dios sigue sosteniéndote. Dios no se va cuando el corazón duele. Hay procesos donde Dios fortalece desde dentro. Aunque hoy no veas respuesta, Dios ya escuchó. Dios no te ama menos en tus peores días. Si hoy el camino pesa, Dios no te suelta la mano. Dios no te exige entenderlo todo. Hay momentos donde Dios se convierte en calma. Aunque hoy te sientas roto, Dios sigue restaurando. Dios no se cansa de esperarte. Si hoy la fe es pequeña, Dios la recibe. Dios no te abandona cuando lloras en silencio. Hay días donde Dios carga tu cansancio. Aunque hoy no sientas consuelo, Dios sigue cerca. Dios no te exige fortaleza constante. Si hoy te sientes perdido, Dios sigue guiando. Dios no se va cuando dudas. Hay procesos donde Dios sana profundo. Aunque hoy todo sea incierto, Dios sigue fiel. Dios no te abandona cuando te quiebras. Si hoy no tienes palabras, Dios entiende tu corazón. Descansa, incluso ahora, Dios sigue obrando en ti. Cuando el corazón ya no puede más, Dios se convierte en fuerza silenciosa. Hay días donde sobrevivir también es una victoria, y Dios lo sabe. Dios no te mira con decepción cuando te detienes a llorar. Aunque hoy no tengas respuestas, Dios sigue sosteniendo tu fe. Dios también habita en los momentos donde todo parece detenido. Si hoy sientes que nadie te entiende, Dios ya está escuchando. Dios no te pide que ocultes tu cansancio. Hay procesos donde Dios sana lo que nunca dijiste. Aunque hoy no sepas qué hacer, Dios sigue guiando tus pasos. Dios no se aleja cuando la esperanza se debilita. Si hoy el alma está agotada, Dios ofrece descanso. Dios no te ama menos por sentirte vulnerable. Hay noches donde Dios cuida más de lo que habla. Aunque hoy todo parezca confuso, Dios sigue ordenando. Dios no te exige fe fuerte, solo fe sincera. Si hoy no tienes ánimo, Dios no te abandona. Dios también camina contigo cuando el paso es lento. Hay momentos donde Dios restaura en silencio. Aunque hoy no vea salida, Dios sigue siendo camino. Dios no se cansa de acompañarte en tu proceso. Si hoy te pesa el pasado, Dios sigue creyendo en tu futuro. Dios no ignora tus batallas internas. Hay días donde Dios sostiene lo que tú ya no puedes. Aunque hoy dudes de ti, Dios no duda de ti. Dios no se ofende por tus preguntas. Si hoy el miedo habla fuerte, Dios sigue presente. Dios no te pide que seas fuerte todos los días. Hay procesos donde Dios sana despacio para que dure. Aunque hoy te sientas lejos, Dios sigue cerca. Dios no te abandona cuando el ánimo cae. Si hoy el corazón duele, Dios no te suelta. Dios no te ama por lo que haces, te ama por quien eres. Hay momentos donde Dios carga contigo. Aunque hoy no entiendas el porqué, Dios sigue obrando. Dios no se va cuando el cansancio emocional llega. Si hoy te cuesta creer, Dios sigue esperando. Dios no te exige claridad en medio del dolor. Hay días donde Dios se convierte en refugio. Aunque hoy no veas fruto, Dios cuida la raíz. Dios no se cansa de levantarte. Si hoy te sientes frágil, Dios cuida lo delicado. Dios no te abandona cuando vuelves a caer. Hay procesos donde Dios fortalece desde adentro. Aunque hoy no tengas dirección, Dios sigue guiando. Dios no te exige perfección. Si hoy el alma está cansada, Dios entiende. Dios no se aleja cuando lloras en silencio. Hay momentos donde Dios es consuelo. Aunque hoy no sientas paz, Dios la está formando. Dios no te ama menos en tus peores días. Si hoy todo pesa, Dios sigue contigo.
Dios no se va cuando dudas. Hay días donde Dios sostiene tu fe. Aunque hoy no tengas palabras, Dios escucha. Dios no te exige sonrisas. Si hoy el camino se siente largo, Dios camina contigo. Dios no te abandona cuando te quiebras. Hay procesos donde Dios restaura con ternura. Aunque hoy te sientas perdido, Dios sigue guiando. Dios no se cansa de cuidarte. Si hoy el miedo vuelve, Dios no se fue. Dios no te pide que corras cuando estás herido. Hay noches donde Dios abraza. Aunque hoy no entiendas la espera, Dios la usa. Dios no te abandona cuando la fe tiembla. Si hoy estás cansado de intentar, Dios sigue cerca. Dios no se va cuando el ánimo se rompe. Hay procesos donde Dios sana profundo. Aunque hoy todo sea incierto, Dios sigue fiel. Dios no te exige fortaleza constante. Si hoy te pesa la mente, Dios ofrece descanso. Dios no se cansa de esperarte. Hay días donde Dios cuida más de lo visible. Aunque hoy no veas respuesta, Dios ya escuchó. Dios no te abandona cuando te sientes insuficiente. Si hoy el corazón está cansado, Dios lo sabe. Dios no te ama por aguantar más. Hay momentos donde Dios sostiene en silencio. Aunque hoy no sientas consuelo, Dios sigue contigo. Dios no se va cuando el dolor regresa. Si hoy te falta fuerza, Dios la comparte. Dios no te exige entenderlo todo. Hay procesos donde Dios restaura despacio. Aunque hoy te sientas roto, Dios sigue obrando. Dios no te abandona cuando lloras. Si hoy el camino pesa, Dios no te suelta. Dios no se cansa de caminar contigo. Hay días donde Dios es paz. Aunque hoy no veas claridad, Dios sigue ordenando. Dios no te ama menos por sentir. Si hoy estás agotado, Dios sigue fiel. Dios no se va cuando te equivocas. Hay procesos donde Dios sana el alma. Aunque hoy no tengas esperanza, Dios sigue trabajando. Dios no te abandona cuando el ánimo cae. Si hoy te sientes solo, Dios está contigo. Dios no te exige respuestas. Hay momentos donde Dios se queda. Aunque hoy no entiendas el camino, Dios sigue guiando. Descansa. Dios no ha terminado contigo. Cuando el día se vuelve pesado, Dios se convierte en el sostén que no ves pero sientes. Hay momentos donde no avanzar también es parte del cuidado de Dios. Dios no te mira con prisa, te mira con amor. Aunque hoy te sientas vacío, Dios sigue llenando lo que falta. Dios también está en los días donde no tienes fuerzas para creer. Si hoy el corazón se siente cansado, Dios no se decepciona. Dios no te ama menos por necesitar descanso. Hay procesos donde Dios abraza antes de sanar. Aunque hoy no entiendas el silencio, Dios sigue presente. Dios no se aleja cuando tu ánimo se apaga. Si hoy te sientes frágil, Dios te cuida con más ternura. Dios no exige resultados cuando el alma está herida. Hay noches donde Dios vela tu descanso. Aunque hoy dudes de todo, Dios no duda de ti. Dios no se cansa de sostener lo que ama. Si hoy no puedes orar, Dios entiende tu suspiro. Dios no mide tu fe por tu fortaleza. Hay días donde Dios carga contigo sin decir nada. Aunque hoy no veas respuesta, Dios sigue obrando. Dios no te abandona cuando el cansancio emocional llega. Si hoy el pasado pesa, Dios sigue abriendo futuro. Dios no te pide que seas fuerte en soledad. Hay procesos donde Dios sana lentamente para cuidar el corazón. Aunque hoy te sientas lejos, Dios nunca se fue. Dios no se ofende por tus lágrimas. Si hoy te cuesta creer, Dios camina contigo igual. Dios no te exige entender lo que duele. Hay días donde Dios es consuelo silencioso. Aunque hoy no tengas ánimo, Dios sigue fiel. Dios no se va cuando la fe se debilita. Si hoy todo se siente pesado, Dios sigue sosteniéndote. Dios no te ama por resistir más. Hay momentos donde Dios repara el alma en silencio. Aunque hoy no vea salida, Dios sigue siendo camino. Dios no te abandona cuando dudas de ti. Si hoy te sientes cansado de empezar, Dios no se cansa de ayudarte. Dios no te exige claridad en medio del dolor. Hay noches donde Dios abraza sin palabras. Aunque hoy te sientas roto, Dios sigue restaurando.
Dios no se va cuando el miedo regresa. Si hoy no tienes fuerzas, Dios las comparte contigo. Dios no te pide perfección emocional. Hay procesos donde Dios fortalece desde dentro. Aunque hoy no sientas paz, Dios la está preparando. Dios no se cansa de esperarte. Si hoy te pesa la mente, Dios ofrece descanso. Dios no te abandona cuando el ánimo cae. Hay días donde Dios cuida más de lo que responde. Aunque hoy no entiendas el proceso, Dios lo está usando. Dios no te ama menos por sentirte débil. Si hoy el camino duele, Dios camina a tu lado. Dios no se va cuando lloras en silencio. Hay momentos donde Dios sostiene lo que tú ya no puedes. Aunque hoy te sientas perdido, Dios sigue guiando. Dios no te exige sonrisas cuando el corazón está cansado. Si hoy no tienes palabras, Dios entiende tu corazón. Dios no se aleja cuando dudas. Hay procesos donde Dios sana profundo y despacio. Aunque hoy no veas fruto, Dios cuida la raíz. Dios no te abandona cuando vuelves a caer. Si hoy te falta esperanza, Dios sigue sembrándola. Dios no te ama por aguantar en silencio. Hay días donde Dios se convierte en refugio. Aunque hoy no sientas consuelo, Dios sigue cerca. Dios no se cansa de acompañarte. Si hoy el corazón está agotado, Dios lo sabe. Dios no te pide que corras cuando estás herido. Hay momentos donde Dios sana sin ruido. Aunque hoy no tengas dirección, Dios sigue ordenando. Dios no te abandona cuando el ánimo se rompe. Si hoy todo parece lento, Dios sigue trabajando. Dios no se va cuando te equivocas otra vez. Hay procesos donde Dios cuida cada paso. Aunque hoy no tengas fuerzas para creer, Dios cree por ti. Dios no te ama menos en tus peores días. Si hoy te sientes solo, Dios está contigo. Dios no te exige respuestas inmediatas. Hay días donde Dios simplemente se queda. Aunque hoy no entiendas el final, Dios sigue guiando el inicio. Dios no se cansa de cuidarte. Si hoy el miedo habla fuerte, Dios sigue susurrando paz. Dios no te abandona cuando el cansancio vuelve. Hay momentos donde Dios carga tu dolor. Aunque hoy no veas claridad, Dios sigue iluminando. Dios no te exige fortaleza constante. Si hoy te sientes insuficiente, Dios no lo cree. Dios no se va cuando el alma duele. Hay procesos donde Dios restaura con paciencia. Aunque hoy no tengas fe grande, Dios recibe la pequeña. Dios no te abandona cuando te quiebras. Si hoy todo pesa, Dios sigue contigo. Dios no se cansa de levantarte. Hay días donde Dios cuida tu descanso. Aunque hoy no veas respuesta, Dios ya escuchó. Dios no te ama menos por necesitar ayuda. Si hoy el camino parece largo, Dios no te suelta. Dios no se va cuando dudas del proceso. Hay momentos donde Dios sana el corazón. Aunque hoy no sientas fuerza, Dios sigue siendo tu fuerza. Descansa. Dios sigue obrando incluso ahora. Cuando el alma se siente agotada, Dios no pide explicaciones, ofrece refugio. Hay días donde respirar ya es un acto de fe, y Dios lo honra. Dios no te mira con juicio cuando te rompes, te mira con compasión. Aunque hoy no puedas sonreír, Dios sigue cuidando tu corazón. Dios también obra en los días donde no pasa nada. Si hoy te sientes incompleto, Dios sigue trabajando en ti. Dios no se aleja cuando el silencio duele. Hay procesos donde Dios protege más de lo que permite entender. Aunque hoy te sientas frágil, Dios no te suelta. Dios no te exige avanzar cuando necesitas sanar. Si hoy el corazón pesa, Dios camina contigo. Dios no te ama menos por sentirte cansado. Hay noches donde Dios cuida tus pensamientos. Aunque hoy no veas respuestas, Dios sigue escuchando. Dios no se cansa de acompañarte incluso en tus dudas. Si hoy el miedo regresa, Dios sigue firme. Dios no te pide fe perfecta, solo un corazón sincero. Hay días donde Dios sostiene lo que ya no puedes cargar. Aunque hoy no sepas qué hacer, Dios sigue guiando. Dios no te abandona cuando la esperanza se debilita. Si hoy te pesa el pasado, Dios sigue cuidando tu futuro. Dios no se ofende por tus lágrimas. Hay procesos donde Dios sana en silencio profundo. Aunque hoy no entiendas el camino, Dios no se perdió.
Dios no te exige claridad en medio del dolor. Si hoy el ánimo está bajo, Dios sigue cerca. Dios no te ama por aguantar más. Hay momentos donde Dios se convierte en descanso. Aunque hoy no tengas palabras, Dios entiende tu corazón. Dios no se va cuando dudas de ti. Si hoy todo se siente lento, Dios sigue trabajando. Dios no te abandona cuando el cansancio emocional aparece. Hay días donde Dios cuida más de lo que habla. Aunque hoy te sientas pequeño, Dios te sigue sosteniendo. Dios no te exige sonrisas cuando el alma llora. Si hoy te falta fuerza, Dios la comparte contigo. Dios no se aleja cuando vuelves a caer. Hay procesos donde Dios restaura con ternura. Aunque hoy no veas fruto, Dios sigue cuidando la raíz. Dios no se cansa de levantarte una vez más. Si hoy el corazón está cansado, Dios lo sabe. Dios no te ama menos por necesitar ayuda. Hay noches donde Dios abraza sin palabras. Aunque hoy no sientas paz, Dios la está formando. Dios no se va cuando el miedo habla fuerte. Si hoy el camino duele, Dios camina contigo. Dios no te exige entenderlo todo ahora. Hay momentos donde Dios sostiene en silencio. Aunque hoy te sientas perdido, Dios sigue guiando. Dios no te abandona cuando el ánimo se rompe. Si hoy todo pesa, Dios sigue cargando contigo. Dios no se cansa de cuidarte incluso cuando no lo notas. Hay procesos donde Dios sana desde lo profundo. Aunque hoy no tengas esperanza, Dios sigue sembrándola. Dios no te ama por resistir en silencio. Si hoy te sientes solo, Dios está contigo. Dios no se va cuando lloras a escondidas. Hay días donde Dios es calma. Aunque hoy no veas claridad, Dios sigue iluminando. Dios no te exige fortaleza constante. Si hoy te sientes insuficiente, Dios no lo cree. Dios no te abandona cuando el corazón duele. Hay procesos donde Dios cuida cada paso. Aunque hoy no tengas fe grande, Dios recibe la pequeña. Dios no se va cuando dudas del proceso. Si hoy el cansancio te alcanza, Dios sigue fiel. Dios no te ama menos en tus peores días. Hay momentos donde Dios se queda contigo. Aunque hoy no entiendas el final, Dios sigue guiando el inicio. Dios no se cansa de esperarte. Si hoy el miedo vuelve, Dios sigue presente. Dios no te abandona cuando te equivocas. Hay días donde Dios cuida tu descanso. Aunque hoy no veas respuesta, Dios ya escuchó. Dios no te exige respuestas rápidas. Si hoy el alma está herida, Dios se acerca más. Dios no se va cuando el silencio pesa. Hay procesos donde Dios reconstruye despacio. Aunque hoy no sientas fuerza, Dios sigue siendo tu fuerza. Dios no te abandona cuando te quiebras. Si hoy todo parece incierto, Dios sigue firme. Dios no te ama menos por detenerte. Hay momentos donde Dios cuida lo invisible. Aunque hoy no tengas dirección, Dios sigue ordenando. Dios no se cansa de caminar contigo. Si hoy el ánimo cae, Dios no se va. Dios no te exige perfección emocional. Hay días donde Dios sana el corazón. Aunque hoy no veas salida, Dios sigue siendo camino. Dios no te abandona cuando dudas. Si hoy el dolor regresa, Dios sigue contigo. Dios no se cansa de levantarte. Hay procesos donde Dios fortalece con paciencia. Aunque hoy no sientas consuelo, Dios sigue cerca. Dios no te ama menos por sentir. Si hoy el camino pesa, Dios no te suelta. Dios no se va cuando el alma llora. Hay momentos donde Dios restaura lo que parecía perdido. Aunque hoy no tengas palabras, Dios entiende. Descansa. Dios sigue cuidándote incluso ahora.